Tu as tendance à serrer les mâchoires. Tu te rends compte au cours de la journée que tu as toujours la partie du visage ultra serrée, ultra contractée, les dents comprimées les unes sur les autres. Et en fin de journée, c'est ultra douloureux sur cette partie de ton visage. La personne avec qui tu dors se plaint que tu grinces des dents. Même toi, tu te rends compte que c'est vraiment pas confortable. Ce qu'on appelle du bruxisme. Pour ma part, je souffre de bruxisme depuis des années. Je porte une gouttière la nuit. Pour ça, je vais t'inviter à prendre rendez-vous avec ton dentiste. C'est lui qui sera le plus à même à répondre à toutes tes questions concernant cette gouttière. Je vais te montrer une petite routine à mettre en place tous les jours dans la salle de bain, le soir, en fin de journée, pour pouvoir venir détendre cette partie. Tu peux même le faire le matin si vraiment tu sens que ça va être compliqué de partir sur ta journée. Tu peux mettre en place cette routine régulièrement afin de pouvoir soulager toutes les tensions que tu vas rencontrer au niveau des masséters. Et dans la barre d'infos, je te mets une vidéo spéciale bas du visage parce que oui, avoir les dents serrées, les masséters contractés tout le temps, on a tendance à avoir le bas du visage qui se relâche. Tu as une vidéo toute prête qui t'attend. Si c'est pas encore fait, je vais te laisser aller te laver le visage et avoir les mains propres et t'équiper de ton huile préférée. Je te référence dans la légende mes huiles préférées et je te mets un diagnostic que tu peux venir réaliser afin de faire le point sur ton type de peau, tes anomalies de peau et quelle routine cosmétique est la plus adaptée pour toi. Tes mains sont propres, ton visage est propre? C'est parti. Alors, tu vas venir t'asseoir confortablement. Alors, ça peut être sur ton lit, sur une chaise, sur le rebord de ta baignoire. Tu peux même t'asseoir par terre si besoin. Et tu vas venir inspirer, souffler. On relâche les tensions, on souffle. Et on va venir enrouler les épaules vers l'arrière. Voilà. Inspire quand tes épaules sont vers l'avant. Expire quand tes épaules sont vers l'arrière. On inspire. Et on souffle. Encore, voilà. Tu peux fermer les yeux si tu en as besoin. Reste bien concentré. Voilà. Et on relâche. On va venir inspirer, basculer la tête sur un côté, puis de l'autre côté. Garde bien le dos droit et les épaules basses. Allez, souffle. Et viens tirer la souffle, souffle, souffle. Inspire tête droite et souffle tête vers l'oreille. Allez, souffle bien. Inspire et souffle. Tu peux fermer les yeux, garde le dos droit. Inspire l'air par ton ventre et souffle. Un dernier aller-retour. Inspire, souffle. Allez, essaye d'aller chercher un petit peu plus loin. Viens chercher de l'ouverture, de l'espace là entre ton épaule et ton cou. Inspire de l'autre côté, pareil. On vient chercher un maximum d'espace. Expire. Et on relâche. On va garder le dos bien droit, les épaules basses. On va venir inspirer en basculant juste la tête en avant. Attention, il n'y a que la tête qui part vers l'avant. J'inspire. Et je souffle, je rentre la tête nuque droite. Ça vient de faire un double menton, on adore. Inspire. Et souffle. Si tu n'arrives pas à garder le dos droit, cale-toi le long d'un mur et viens écraser l'arrière de ta tête sur le mur. Inspire tête en avant. Expire tête en arrière. Ramène légèrement tes épaules vers l'avant. Tu dois venir créer de l'espace au niveau de la nuque. Inspire. Et expire. Encore inspire. Et expire. Allez, on relâche, fais des petits moulins avec tes épaules. On va venir croiser les bras, tendre les mains vers l'avant, enrouler le dos vers l'arrière. Allez, on espace. On inspire et on souffle. Encore une fois, on inspire. Et tu souffles. On relâche. Changement de la bouche, tu vas venir placer deux doigts
là, et tu vas venir faire des petits ronds. Inspire, souffle. Voilà, tu es sur le petit muscle, le dépresseur. On va venir mettre de l'espace entre les dents, ouvre la mâchoire et viens stimuler. Voilà, 2 doigts. Inspire, souffle. Voilà. Et tu fais des tout petits ronds. Tu peux fermer les yeux. Garde le dos droit, baisse les épaules, la tête droite. On relâche, on va venir se décaler là, dans l'angle bas de la mâchoire. Pareil, 2 doigts. J'ouvre la bouche légèrement et je viens faire des petits ronds. C'est certainement un peu douloureux, voire désagréable. Tu dois sentir comme des petites adhérences. C'est tes petites tensions musculaires. Allez. Relâche bien le visage, ouvre les dents. Vous me demandez souvent relâcher le visage. Mais c'est pas sourire, et faire la gueule, comme ça. Allez, on y va. Ok, on va venir monter là vraiment dans l'angle le plus haut. Là, j'ouvre légèrement et je viens faire des petits ronds. Inspire et souffle. Ok. Parfait. Une deuxième fois, on reprend devant et on vient masser. Je rappelle, on est dans le prolongement des commissures de la bouche. 2 doigts et on vient faire des petits ronds. Inspire, souffle, garde le dos droit, les épaules basses. Super. Et on relâche. On avance, milieu de la mâchoire. Pareil en bas, on cherche là où peut y avoir des petites bosses, des petites adhérences. Et bien c'est là qu'il faut masser. Et on va faire un petit tour. Inspire et souffle. Parfait. Desserre la mâchoire. Super. Voilà, profite de ce moment pour toi. Reste bien ancré avec les mouvements que tu es en train de faire. Inspire, souffle. Si tu n'arrives pas à te concentrer, concentre-toi sur la musique, sur ma voix ou sur ta respiration. On vient là dans l'angle, pareil, inspire et souffle. Voilà, super. Voilà, profite de ce moment pour toi. Et on relâche. Faire un petit tour avec la tête. Ok. Tu vas venir avec toutes tes mains effectuer des petits tapotements sur toute la zone de ta mâchoire. Voilà. Tu peux remonter au niveau des masséters. Tu pianotes. Tranquille. Voilà. On pianote, on pianote. Descends bien. Tu peux descendre sur le bas du cou. Voilà. Inspire et souffle. On va se faire un dernier point d'acupression, là, juste devant ton trou d'oreille, là, le tragus. Tu vas venir mettre 2 doigts, et c'est le deuxième doigt qui est là où il faut. Tu viens placer 2 doigts, et c'est le doigt le plus éloigné qui est comme il faut, et tu viens masser, et tu viens ouvrir la mâchoire. Voilà, tu sens comme un trou, ça fait comme un petit trou. Tu masses dedans dans des petits ronds. Voilà. Ah, ça va détendre. Encore. Super. Et on relâche. Un exercice qui va te permettre de desserrer la mâchoire et qui fait vraiment du bien, c'est d'expirer la bouche grande ouverte. Tu vas prendre de l'air et expirer au moins 5 voire 6 secondes si tu y arrives. La bouche la plus grande ouverte et laisser sortir le maximum d'air comme si tu soufflais, si tu expirais toutes les tensions que tu avais dans le visage. Je te montre, on va inspirer et souffler bouche ouverte.
tu souffles tout ce que tu as. On essaye de faire ça sur 5 secondes. On inspire. Et on souffle. Encore une fois, on inspire. Et on souffle. On relâche. On va le faire encore 2 fois. Tu peux rester comme ça. Et si tu veux aller plus loin, tu peux venir souffler en tirant la langue. On y va. Inspire. Et on relâche. Et là, tu sens que tout est détendu. Une dernière fois, on inspire. Et on souffle. Et on relâche. Tu vas venir prendre quelques gouttes d'huile. Tu vas venir la chauffer entre tes mains. Prends vraiment ce temps de prise de contact avec ton huile. Sens-la, ressens tout le mélange de cette huile, son odeur, la chaleur, un peu tout. Applique sur le contour du visage. Tous tes doigts en crochet et tu vas venir masser toute ta joue, tout ton masséter. Ça, c'est un mouvement que tu peux faire quand tu te démaquilles. Ça fait extrêmement du bien. Ouvre un peu la mâchoire. Encore. Et on relâche. Le fait d'avoir les masséters tout le temps serrés, tu as l'ovale du visage qui se détend. Ici, on va venir faire des petits pincements, donc tout léger, des petits pincements pour venir stimuler le bas du visage. Je te rappelle que tu as une vidéo qui t'attend toute faite, spéciale bas du visage, dans la description. Voilà, on vient stimuler. Et on reprend, doigts fermés. Et vas-y, on y va. Viens masser, viens bouger tes muscles, tes tissus, sans que tout bouge dans ton visage. Voilà, super. Voilà. Et la mâchoire légèrement entrouverte. Super. On relâche, on reprend les petits pincements. Et on relâche. N'oublie pas de boire de l'eau après une séance de yoga du visage, c'est très important, et de bien garder une bonne hydratation tout au long de la journée. N'hésite pas à me dire dans les commentaires comment tu te sens après ce petit massage, comment tu dois te sentir détendu et avoir le visage qui chauffe. J'ai hâte de lire tes commentaires et d'échanger avec toi. On se retrouve rapidement pour une prochaine vidéo. S'il y a une partie de ton visage en particulier que tu souhaites travailler, n'hésite pas à me le dire dans les commentaires, je serai ravie de tourner une vidéo juste pour toi.